Mae yna lot o ffyrdd ar ei lliw ar eich bocha yn ddibynnol ar pa edrychiad ydych chi eisiau greu. Heddiw yma, dwi am ddangos i chi sut i greu sawl gwahanol edrychiad. Y peth da am ddefnyddio cochlwr hufen ydy am bod chi'n gallu adeiladu'r lliw yn well. Mae well defnyddio bysedd i roi hwn ymlaen yn hytrach na brwsh, ond bod chi'n gallu drin o'n well. Mae'r lliw nesaf yma'n liw brown, a mae hwn yn help os ydych chi eisiau edrych bod chi wedi dal yr haul. Rhowch hwn ymlaen efo brwsh gyda ongl am bod yr un siap a asgwrn eich boch. Rhowch dipyn bach hefyd ar eich talcan ac ar eich trwyn yn lle fysa chi'n dal yr haul yn naturiol. Mae'r edrychiad nesaf yma'n gret ar gyfer y nos. Y peth cyntaf ydych chi'n neud i roed yr orylydd a'r asgwrn eich boch. Mae hwn yn adlewyrchu gola a rhoi sglein ar eich gwyneb. A dyna ni, 3 enghraifft o sut i roi lliw ar eich bocha.